Tangkhul Baptist Church Chekonwui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Kachikathāna ngarumsak leingaiya chiakha azingli mikahai link kala page li follow sāmilu. Kala Sunday ngathor pung 8wui khokharumli ngarummilu. Ara ithumna wuklung ning sāmathākhuida aja ngathorwui chānkaphā nganā ngarumluishitsa. Saikorali ringkaphā atam sokhami ngasāranu. Ringphālāk kahai ngathor Proho shimli rāzangkahai saikorali kala online li ngarummichingda khaleiya shitkasangabing kachivali TBC Chekonwui ringkaphā salam da luishitda sādalei. Arui ngathor khare sāda TBC Chekonli rākakā ngasotnaola zangsākha, kharam ungvāda rākhangasam, Imphalli rāpisanglaga rākāda khalei ngasotnaola zangsākha, na rākazang hi ithum saikorawui vang sokhamina kaji hila hāngngaiko. Thuikahai Sunday li ithumna Chānsam 16wui 9li ngasunlaga divine direction in human decisions, mikumowui tuilepli Varewui chizi khami kaji maramli ithum phaningrumhaira. Arui ngathorva latluishitda arui ngathorla Chānsamwui eina khuishoklaga ithum sharpened by one another, ithum akha eina akha chānkhangasak, akhana akhali chānkhangasak kaji maramli Chānsam 27wui 17 li ngasunlaga phaningrumkhavai sāsa. Proverbs chapter 27, verse 17. Shepshi tuina pāga, Tangkhul tuinala pāsa. Shepshi tuina pākha, "As iron sharpens iron, so one person sharpens another." Tangkhul tuina pākha, marili marina chānngasaka, kala mi akhali khangatei mi akhana chānngasaka, da khalattailei. Ajava, marili marina chānkhangasak thāda, mi akhana mi akhali chānngasaka, da khalat siki mathāmei marāwa da phaninga. Nganuilakha ithum hi Ukhrulli okthuikailaga Phungreitangli, ishina pamkhavai shim khongnai changli, Nepali akhana, mari kasema blacksmith, Nepali akhana, preikharnina mari kasem chi. Thāda phaningchinga, mari kasem chi Ukhrulva siklāk haolaga mei hungping eina thāda hurlaga, chili mari ruida khalei chi ithum nganuilakha vāyang, vāyang chi. Laga marili marina khangaphit. Mari akhali mari akhana ngaphitlaga chānlāk kahaiya khai, ngahā, khutlai semkakhui chi. Thāda matakhak eina vāyangkhuichinga. Kala chi thāda ningli phaningung eina achi, Chānsamwui hi matuira, chieina iwui ningli, iwui khareli, nganuilakha ithum Ukhrulli pamlaga, naoshinaobing chiwui tangwui naoshinao, ithum ngasotnaobing chi. Nepali pāwui shim chili mari semkhavai pamli vāpamlaga, ana ngaphitlaga hungping, hungmalingting kahaiya mari chi. Thāda nungthang chieina ngaphitchānakha, meiwon chakshokda khalei, spark fly sāda khaleiwui ningyāng khaung ringkaphā chi. Laga meili ruihailaga, khaninglaga, mari chi hungping eina khuikashok chiwui yangkhangai thāda tarākha phaningungngasaka iwui ningli. Marina, thāda khikha masāvai chi mari. Gariwui spring chi khuirākhami atam tharanli chānlāk kahaiya khutlai akha ngasākhangasak kaji chi. Marili marina sharpen ngasā kaji chili kahānglāk kamo da theikhuingasak phaningkhui. Marili marina chānkhangasak thāda, ithum akha eina akhala chānngasakngaroklu da kahāng sānava, Chānsamna arui ngathor ithumli. Marili marina kharākhami thāda, nathum akha eina akha kharāngaroklu, laga chānngasaklu kaji hi kahāngna. Thākhamei eina Varivarana ithum, matailāk eina Vareshinaobing, ana hokhuikahai ithumbingli, ithummang maokthuingasakngaimana jidai. Namangli maokthuingasakngaimana jidai. Community life leingasakngai jidai. Namang eina pamakha morhaora jidai. Mari paipaihaora jidai. Namang eina ringakha, namang eina manglārin shongzang khuiakha, mari paipaihaora, ngamatu kahaiya raikhai, khainao ngasāthuihaora. Kha akha eina akha ringrumlaga, ina nawui makakashung chili, ina nali kharā, nanala iwui makakashungli kharāmi, kharā ngaroklaga, marina marili zangkhavai kharā khangarok thāda ringakha, mirin hi athei khamatheina da kahāng kasāna. Ishi Tangkhulwui alunglila kachungana socialize sālāk, ishi Tangkhulnaobing hi yaruili zangtheilāka, community life ringlāka. Mai okathui apam kateiwui miyurli yangakha, ithum Tangkhul hi community life ringlāka, ithum maningkha sāda, khokkha sāda social gathering hi ningchānglāka. Ithum gather sāngarumlaga, thāda lumshilao kasā, khararchan kasā, ringphālāk eina pamkhanganao, yaokathui picnic hikathāva, ithumva mi kateili compare sāsi kaji ithumva sāmeikap kaji yur akhana da hāngra. Kha laa kashongla ithum shimkhurwui alungli ngashan kavā atam tharanli, avāvana naongarāli miwui lungli mazangkhangasakla kachungkha leiranu. Ishi Checkon-li mazangkhala matheimana. Kha avāvali, avāvana naongarābingli yarui lungli mazatkhangasak, lumshilaoli mazangkhangasak, thāda lairik mang pāpamlu da shimli narkahai naongarāla makhalei maning. Avāva kachungkhana chipa chili akachangana da khuilaga socialize masāngasaka. Chiwui khamatai, chiwui khamathā kachungkhala leisāra. Kha rarkasang kaji hiva ngarumsak khalei atam tharan rarkasang kharāna jida. Bible-na kahāng. Rarkasang kaji hi namang eina shimli, themkasang kaji hi namang eina shimli lairik pākapam eina marāmana. Kha lairik vātamda classroom-li vāmanatlaga lairik pākatam chieina rāya kaji hi kathema kachungkhana hānga. Aruihon hi inaongalāva khararva hi phasāwui complication kateokha leihaida a hi school mavāmana. A shimli ojā phāsanglaga homeschooling sāi. Ipreiva iniwui concern hakmeikap kaji akhava, nao china classroom-li vālaga vāpamlaga socialize mavāsāthuda, shimli amang lairik tamkapam kaji hina, yaruili vākhamanat hi ngateira chang kaji concern kahak lei. Concern kahak lei. Inaongalāvana themlāk sālala, theilāk sālala, yaruili mavātamngarumthuda, ning kahakla ngateira, ning khamashāla ngateira, ningchuk ningphanin, awui mang leira ava, awui classroom, awui room. Kha yaruili classroom-li mi shākhali, shākhanili vāngarumlaga vākatam mapā chiya, awui ning mashālākra. Rarkasang, inaongalāvana rarkasang eina ana classroom-li kavā inaomayarana, aniwui ning hi ngateihāngngai kajina wo. Iwui concern kachungkha lei. Hinala, ina thāda hi arui ngathor hi chānkaphā hi hāshokra chieina iwui ninglila tarākha phaning. Kala hi ishi member bing rākāda lei katongali, ithum hi, ithum mang eina mararsangpaimana jiko. Rarsang sālapai. Kha khangachā mili mamanatthuakha, namang rarsangra jiakha, mapung maphāmana jiko, atheiva matheisālapai. Kha khamin, mamin khamin chi, mapung maphāmana, mature kasā chi, makashungmana, kaji hi. Aja arui ngathor Proverbs na ithumli chi kahāng kasāna. Bible na kahāng, marina marili zangkhangasak thāda, Varena mi kateili shichinlaga ithumli zangngasakngai jiko. Mi kateili shichinlaga ili zangmeingasakkhangai. Phaningra, mi kateili shichinlaga nali shape sākhangai, nali semkhangai. Ithumli challenge kasā, ithumli strengthen kasā, machukkhangasak, phaningkhangasak, kala nali challenge kasā, nali pangkākhangasak kaji hiva Bible na aja ithumli hāngkahai, marina marili zangkhangasak thāda, mari eina mari chi kharā chieina zangmeida, zangsangkhangasak thāda, Vareshinao ithumbing akha eina akha kharā ngarokra jida. Zangkhavai, zangmeikhavai kharā ngarokra jida. Chiwui vang eina arui ngathor ithumna kathāda Varewui phasā kahai body of Christ ithumbing hi, church kaji hi ithum body of Christ, Jishu Khristawui phasā kahai ithumbing hi akha eina akha zangngasak ngarokpaira khala, spiritually kathāda refine sāngarokpaira khala kajiwui maramli phaningngarumngai jina. Kathāda ithum akha eina akha body, within the body of Christ leida khalei ithumbing hi, namang mararsangmara, amang mararsangmara, imang mararsangmara, kha ithum rip, rip, rip rarsangpaikhavai, iwui manglārin hi kathāda zangngasak ngarokpaira khala kajiwui maramli hunakha phaningngarumsa. Khare sāda ina point khani hāngra. Khare sāda, the principle of mutual influence. Akhana akhali influence sākhangarokwui khangachā. Akhana akhali influence sākhangarok. I hi mai mashālāk sāmanei kha, mai shālāk kahai ngasotnao akhali ngayur phok kaji eina, ila yaruili thāda zangtheihaowa kaji influence akha kharā. I hi tuila mamatuithei sāmana, kha iwui ngasotnaopali ngasophok chieina, ali ngayurlaga yaruili zangphok chieina, awui tui matui chānhan lāhan chi ngathumda riyanglaga thāda ilila influence haowa, ilila thāda matuithei khangasak akha rāshunghaowa kaji hi, hi important sālāka jidalei. Yang, akhana akhali influence sākhangarokwui khangachā, principle of mutual influence, verse 17 wui A chi kapā atam tharanli khi hāngdo, as iron sharpens iron. Marina marili zangkhangasak. Marina marili zangkhangasak. Thangkhameiya Solomon Awungana hili hāngchitheida khalei hi, mari khani ngatakngarokta kharā khangarok tharan zanmeingaroka kaji hi mapaimana. Mari khani ngatakngaroklaga zangkhangasak. Mazanlui chi blunt sāhaiya, mari paipaiya rust kāhaiya, mari paipaihaiya raikhai chiya. Khipākhana raimi khipānakha sākashi raipamli i makazana khutlai singlaga vākha machilākmana. Ha? Lui khavānao akhana iwui zeikhai nga iwui tin ngahā hi, aja i thingvā phāra jiakha, thingvā katatra jiakha, awui khai, awui ngahā hi kharā kazakzak laga vāi. Khipākhana thāda ngamatu haiya, storeroom li horai kasā chi singlaga thingvā phāra machimana. Awui tin chi thāda ngamatu hai tin chi thāda yonkhuilaga mazatmana. Kha akhama lui vāra jiakha, ngarā vāchangra jiakha tin chi yam kazakzak laga vāi. Ngahā chi yam kazakzak hailaga vāi. Kharā kazakzak laga, khai chi kharā kazakzak laga singvāi. Thākhameina raili kazata raimi akhana raipamli khavā kaji tharan, kazanna, chimang maning, zankhangasunga raikhai. Chida chi. Kazanna. Mashapmana. Zanlāk kahai chimang mashapmana. Kha hivākla zanra, hivākla zanra. Khanini zanngasung chi. Razor blade kathā. Raikhai chi, shotkashok eina hivākla zanra, akashong zanra, zanngasung chi. Chikathā raikhai singlaga raivai chiko shingra. Kazanna raikhai chiya, khi do, chili pressure, mei shokkhangasak eina zanlāk kahai raikhai akha shokngasak haoda raikhai chi kasinga mi china ninglumlāka. Lui khavānao a china tin chi, awui tin chi, yotpak chi yam kazakzak hailaga, luili khavā atam tharan mangā kachungkha khuiya. Thing kaphā mi china awui ngahā chi yam kazakzak laga khavā atam tharanli ot mangā kachungkha khuiya. Chithāda sāda leikashiyabing, shitkasanga ithumbing, manglārin shongza ngakhuida khalei ithumbingla, zanlāk eina khalei darkar sālāka da hāngko. Ithum manglārin hi zanlāk eina khalei darkar sālāka da hāngko. Kachikathāda refine sākhuipaira do kaja atam tharanli, athang ina hāngkahai ngarumsak khalei, fellowship khalei, ngarumsak khalei. Hithāda church akhali rākakazip hi darkar sāmeikap da. Kayākha important sādo hi? Kayākha mataido hi? Ina athang inaongalāvawui kahāng thākhameina, ana classroom li mavāzangthuda a lairik kayākha themsālala, classroom li vākatam eina, vākatama mipa chieina a ngateihaowa. Aja ithum khararnaola, khanuithotla kachungkha zanga. Church mavālala, i shimli iwui Bible pākha mayaisei. Meeting makālala, fasting mavālala, i shimli thāda fasting sālei jiko, mayaivai. Church kakāpa china tharmeilākla ili da kahāng khararnaola kachungkha leidei. Nathum chikathā matheido? Chikathā kachungkha leidei. I church makāmara, church kā hi morei chungmeikhavai. Chieina thāda imang, imang rara, imang rarsangra, imang zankhavai i khalatta kharāra kachi mi kachungkha leisai, mapung maphāmana jidai. Khiwuivang do, Bible na kahāng, akhana akhali zankhavai kharā ngarokki kajina. Akhana akhali, marina marili kharālaga zangkhangasak thāda, akhana akhali kharāmingarokki kajina da kahāng. Ngarumsak khalei. Kakhaneli accountability. Akhana akhali yangmi khangarok. Khani khamathāiya tools ni jida rarsang khavai. Ngarumsak khalei akha, fellowship akha, accountability khalei akha. Fellowship kaji tuipā hi ithumna Greek tuili khayang atam tharanli koinonia. Laga hi khili kahāng do, Christian fellowship or communion with God. Communion with fellow Christians. Communion ithum khangarum khalei. Ningkha sāda apam akhali khangarum. Kazip khangarum. Vareli commune, Vareli commune, commune kasā. Communion khalei. Ngarumsak khalei. Thāda pamkhanganao atam hili aremana machilāka. Hi important sānai jida. Aja ithumva, ishi staff bing hi, ishi hili pamda khaleibing hi, every Saturday hi ithum fellowship sāi, seihā sāngarumai, kashimkhur kasak hāngngarokai. Kha first session pava worship nei, second session pava pamkhanganaowui. Pung akha, marakhali pung khani pamnganao jin. Laga chili manu kapai maram leiakha khuishokngaroklaga manungarokai. Hāngmachin kapai maram leiakha chithāhon chi hāngmachinngarokai. Ithumwui ot mangā kakhayai atam lang sālaga ithum every Saturday hi pamnganao ching. Laga chi healthy sālāka. Khamanula manui, correction la sāngarokai, shoikahai chila mashungmingaroklaga ithum pamchinga. Ara ithum check on, ithumwui check on hiva ara pamtānāna pamngarok haoda. Pastor shiwuili vāpamnganaosei, yaothui vānganaosei chila mangvāngarokmanei ithum. Ha? Khali ithum sānaobing pao phaongaroka, ai, thāda ramnaobingna yaothui rāna ithum samkhuiva atamla malei jida da langvai. Yaothui rāshon ngazin kajida thāda rāpamkhanganaowui program leihaoda, ngasamkhuiva atamla malei changno, family time la mangvā changno kaji ramla ngavai. Ithumwuiva city sāchang haoda, chikathā chiya maleimanei. Nang? Kala tānāda pamngarok haoda ithumva chikathāla malei. Chieina marakhali ina pastor ina nawui shimli yaothui rā, thāda, ngasānao thāda yaothui rāngailala, o pastor ishili seihā sāmikhavai kharānei da khuihaowa. Chieina pamkhanganaowui atam hi mangavālāk. Kha pamkhanganao, yaothui khanganao, yaothui khangarok kaji hi important sānai jida. Hi ngasānao akha ngarumsak khalei. Shimkhur akha eina shimkhur ngarumsak khalei. Yaothui khangarok kaji hi fellowship na da kahāng. Nana iwuili yaothui rā, ina nawuili yaothui vā. Akhapana akhawuili yaothui khangarok kaji hi important sālāka jiko. Kakhaneli china fellowship nei, kakhane accountability kaji tuipā hili Greek tui eina logodosia da hāng. Accountable kasā. The act of giving an account for one's actions or being held answerable, responsible kakhui. Iwui vang nana nganingmi kashap. Kachikathā mi akhawui maramli nana nganingkhami. Ina khayon sāhaiakha ipreivana ili accountable kasā. Ina thāda yonkahai atam tharanli mi kateina mahāngnangla ipreivana amei nawui chi yonna. Na machithārānmana, ili accountable sālaga hāngkhami. Kachi team kasem, chikathā ngasotnao kasem, chikathā khongnai kasem, chikathā mi group akha kasem kaji khamataiyana jida, laga chi ithumwui church li shokngasaklu jida. Khare sāda khi do, ngarumsak leilu, kaziplu, pamnganaolu, ringphālu, phazārumlu, shaohaha khamana atam leilu, chili ngarumsak hoi. Kakhaneli, ina khayon atam tharanli nana ili correct sālu. Ina yonkahai atam tharanli nana ili chizimilu. Nana ili phaptāngasakmilu. Akhana akhali yonkahai atam tharanli guard sāngaroksei jida ji. Ha? Accountability khalei. Guard sākhangarok. Maningakha ina nawui khayon chi theitheilaga ina nali mahāngmithu. Khayon chi theitheilaga ina nali correction masāthu. Na yonda zathaira kaji thei, kha ina shongfa khamashung ma chi ina nali machizimithuda, na yonkhangai yonthuihaowa. Laga thāda theikharek thāda pam. Laga ai awui shimkhurva chithāluihaira chi, ashi shimkhurva chithāhaira chida matuipam. Vareshi ithumva machithāmara jida. Ithumva khi do, as iron sharpens iron. Marina marili kharāngaroklaga zangkhangasak thāda, Vareshi akhava Ina nali katomra, nana ili katomra, ina nali hāngmachinra, nana ili machinra. Laga ithum riprip rarsangra jidai. Ringphāna mala hi. Vareshi ithumbingna ning tharlāk eina ringkhangarum tharan, kala ningtongda khangashik tharan, ithum akha eina akha hi makanglāk kahaiya rarsang kapaiya khutlai, aman kasaka lan akha ngasāhaina jiko. Vareshi ithum akha eina akha katomngarokda, leishingarokda kapam atam tharan, ithum riprip rarkasangna jiko. Hindu pana, Muslim pana, Buddhist pana nali correction rāsāra da expect masāpaimana. Dharma katei mina nali mashungmi khavai rāhāngra da maphaninglu, ithum akha eina akha rarsangngarokra. Ithum kachichāwui shimli, kitchen li khai haingaroksa aruihonna aluminium wui khai set set eina ungrokserra, yang? Laga khai chi kharā khavai mari akhala zang round eina kharā khavai. Khai sāli mura jiakha, kala hanthotap katātura jiakha, khai chi khuilaga mari pa chi khuilaga set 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 da kharāngaroklaga, khani chi ngatakngaroklaga, marina marili kakharā thāda, sharpen sāngasak thāda kharālaga sā chi limnao. Vareshi ithum mirin hi chapchai jidai. Imangli nothao, namangli nothao jikahai atam tharanli mazanlākmana jiko. Yang, kha akhana akhali kharā khangarok atam tharanli, nana ili kharāmi, ina nali kharāmi, khai kakharā mina kakharā thāda kharā khangarok atam tharanli, as iron sharpens iron, ithum akha eina akhala kharāngarokra jidai. I mathāsang khavai, or i chanmei khavai nana khai kakharā thāda ili kharāmilu. Na mathāsang khavai, na chanmei khavai ina nali kharāmiga kajiwui ningphanin leikhangarok. Chi khi do, accountability. Ina nali accountable kasā, nana ili accountable kasā. Chi malei do, ithumwuili chi malei do. Ngarumsakpa chiva, okay, leiya jaos. Church rāchingda leila ithum, church li kazipchingda leila. Ngarumsakva leilāka jaos. Kha accountability malei do. Logodoshia kajipa chi malei do ithumwuili. Preikhaniwui alungli accountability makhaleila kachungkha leiya chi, ithumwui family hi broken family. Apreivana sāda khalei agaharana matheimana. Agaharana sāda khalei yonna kaji theitheilala apreivana correction masārarmana. Avana sāda khalei naongarāna thei, kha naongarāna avali correction masāmimana. Accountability maleingarokthurda ithumbing. Accountability, akhana akhali nganingkhami, akhana akhawui vang correction sāmira kajiwui ningphanin chukhama chi maleingarokthu chi vātkahai. Vātmeikap kaji akha hi khi do, accountability no. Varena ithumli sāngasakngaimeikap kaji hi accountability na jimo. Laga kazip khangarum hina jimo. Ishi chekonva kazip khangarumva leihaira, okay, mayāhaira. Fellowship ngarumsakva leihaira, mayāi. Kha accountability malei do. Saklāk eina machukngasakngai ko arui ngathor. Nani preikhaniwui lungli accountability malei do. Chinaongarāwui lungli accountability malei do. Aja ithum kathā do. Ina yonkahai atam tharan, ili nana rākahāng atam tharanli rai shokkahai de. Yang? Khiwuivang do, accept, admit masāngarokla ithumva. I yonhaira kaji hi mina matheingasakngai jidala. Ina khayon kasā chi mina theida rāhānghaiakha i guilty sāhaoda, ana ili nao chi yonda rāhāng thangwon yangkashinao onthuihaila. A chi iwui yangkashinao onthuihai. Vareshi akha ngarumsak leikahai mi akhava, ngarumsak leikahai group akha chiva, kanglup akha chiva lungliva, ithum ngarumsak khalei chimang mashapmana, kha ithumbing hi accountability leingarokra jidai. Tangkhul tuina accountability kathāda hāngnikhala matheimana ko kha. Ina khayon chili nanala hāng kajina nala, yo ma i chili yonhaola idao, da ngahānkā kashap. Nana yonkahai chili ina nali kahāng atam tharan, as mayang i chili yonhaolu machang. Chikathāda mashungkhuipaira do kaji atam tharanli, thākha ara nana yonda yonhaola, hithāda mashungkhuihaosena ali ning ngateihaonu. O nawui pheisā chi hanmihaonu, laga chieina kachiwui alungli chamna khavai apong phāmi khangarok kaji hi Vareshi ithumli leiphalungra jidai. Marina marili zan khangasak thāda, shitkasanga, Khristali shitkasanga, within the body of Christ li okthuida khalei ithumbing, akhana akhali zan ngasakra jiko. Namang zanlāk eina zatra jiakha, mamashungmana jiko. Kha akhana akhali zan ngasakra, akhapana akhali zan ngasaklaga ithum khai kakharā thāda kharāmingaroklaga, zan ngasaklaga okthuira kaji hi. Arui ngathor Solomon awungana kathem thangkhamei, kapai kahaiya, kashāng mirinli mazap yangser kahaiya ana, "As iron sharpens iron, so we as a believer sharpen one another," jida. Aman kayākha sakto hi shingra. Ithumwui kasakpava, mathāsangkhavai, mipa chili ina zanmeikhavai kakharā, zanmeikhavai kahāng atam tharan, leishida, mahāngtheithuda. Kathāda hāngra do? Leishilāk eina correction masāmitheithuda. Kala ningli, ithumwui fellowship ngarumsaka khaleida accountability leikhangarokwui ning phanin chieina mahāngla, kakhetwui mong, mawong eina vākahāng atam tharanli, Ojā Frank, nana sāda khalei yonhaira da kahāng atam tharanli, ishi pastor na ili hi ningrin leilaga kahāng thāda khuihaowa. Chieina ina ali sharpen kasā pam maningla, khai kakharā thāda vāzanmeikhavai pa vākakharā pam maningla, khai chi ngaphit katek kapang sāthuihaowa i hi. Ha? Awui khai chi vāngaphit tekmihaowa. Chieina ini yangkashina onthuihaowa. Bible na khi hāng do? Do it with gentleness. Tender sālāk eina, gentle sālāk eina correct sālu jida. Correction sāmilu jida. Chi leishi khangarokna jida. Ha? Vareshinao akha eina akha, body of Christ li khalei ithumbingva, akhana akhali correction sāngarokra. Laga correction kasā atam tharan ngaphit kakhai, ngaphit katek thāda mahāngmara. Kha leishilāk eina accountable khalei thāda ning phanin leilaga sāngarokra jiko. Akha zanphok haira jiakha ngaphit tekhao, ngaphit khaihao. Akhapa chi zanphok haira jiakha ali ngaphit tekhao, ali ngakhun tāhao kaji hi ithumwui ngashan thāda zatthuikahai khalei ishi Tangkhul khalong yang. Kathema shok haira, zanphok haira a hi. Awui eina khayākha samphanghaora kaja atam tharanli, laa kashong ali ngaphit tekkhangaiya, ali ngakhun tāhaiya mi tarākha leisāhao, leisāhao kaji khina do. Hi Chipeewui strategy jidala. Chipeena chi semda khaleidala. Thang kachida mirinli. Mathempai chi, kathemnao mashokpai chi iramli. A shokkhangaoda ali ngakhun tākahai mi thingthing rai sāching chi. Khiwuivang do? As iron sharpens iron. Marina marili zankhangasak thāda, ithum akha eina akha zanngasak khangarok kaji hi darkar sālāka. Vareshinao kachungkhana hiwui kachot leikahai thāda theiko aja, mangachonngarokthu, makatomngarokthu, zanmeikhavai, makharāla, ngamumeikhavai, dull sāmeikhavai, ngaphit tekmeikhavai, phākazat thāda okthuikahai kachungkha leiko. Ecclesiastes chapter 4 wui verses 9 to 10. Hashokme matiwui tuichā 9 eina thuilaga 10 chi kapā atam tharanna, akhali khanina phāmeiko, kaja akhana kongluiakha akhapana khangmathotra. Kha amang haina konglui kahai tharan khangmathot khavai khangatei makhalei mi chiya kala kashina, jida. Ha? Akhamangliva khanina phāmeiko. Kaja akhamang zatlaga konglui kahai atam tharanli ali khangmathot khavai maleiakha, a kala kashi khorchopli tāzanghaoko. Kha khani zatzākha akhapana khangmathotko ali kaji chi Hashokmena kahāng dei. Two are better than one. If either falls down, one can help the other up. Khamathā kachungkha leisai, ithum akha eina akha kharā khangarok maramli. Akhana akhali zanmeikhavai kharā khangarok. Akhana akhali khangmathot khangarok. Kaji chimangla, Hebrews chapter 10 wui 24 to 25. Hebrewna akhum 10 wui Tuichā 24 eina 25 kapā atam tharanli, akhana akhali ningngaishida kaphā ot sākhami, leikashi chitheikhavai ngachon ngaroksa. Let us consider how we may spur one another on toward love and good deeds. Kaphā sāmi ngaroksa. Yang, leikashi chithei ngaroksa. Akhana akhali ningngaishi ngaroksa. Mathānamla he. Ina nali khayākashi, nana ili khayākashi, nawui khayon leihailala, ina nali khayāshilāk eina deal kasā. Iwui khayon leikahai atam tharanli nana ili khayāshilāk eina approach kasā. Laga chili, okay, ana ili correction sā atam tharanli, nana ili correction sā atam tharanli, okay da mayākhangarok khalei atam tharanli, chi ngarumsak khaleiya community dala. Koinonia kaji community fellowship chi chi dala. Kala community life li ringtheikahaiya mi chiya accountability khalei. Akhana akhali hāngmachin ngaroklala mind masāngarok chi. Leikashi eina hāngmachin ngarok haoda rip rip rarsanga jiko. Body of Christ wui alungli namangna thaklāk eina yongthuihao, kateiva ngaironda zatngasakra machipailākmana jiko ishingra hi concept hi phaptāngasakngai. Jishu Khristawui phasā kayākhavai azingli, ithum Khristali zanghaiya mi katong hi rip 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 rarsang ngarumra jiko. Namang manglārinli namang rarsang haora, namang khumra, namang seihā thukmei sāra, laga namangna rida manglārinli nana rimeikharda zatra kaji mangvāmani. Khristawui phasā kayākhavai alungli rarkasang kajiliva. Khiwuivang, nana chuilāk eina rarsanghailala nawui arappa china mararpaithu, nawui apāng yāpāngpa china mararpaithu. Khiwuivang ithum body of Christ, phasā kayākhali pamhaoda. Nawui apheina thaklāk eina yonghailala nawui phasā awukpava paralyze sālaga kazā pamhao. Chieina na thakta mayongpaishonmana jiko, thakta mazatpaishonmana jidai. Aja ithumwui concept li kathā, oh, ashi shimkhurva church la makāmana, ashi shimkhurva fasting la masāmana, seihā kasā mirinla maleimana, worship la mangavāmana. Makuinena ye, kha ishi shimkhurva chila sāi, chila sāi, chila sāi, chila sāi, chila sāi. Ishina rekahai thāda phaning chang. Kha mareilākmana jidai. Mareipailākmana jimo, khiwuivang, you are within the body of Christ. Laga, nawui paiphonna kazāhailaga, nawui apheina thakta zatra da, namang yongthuihaora, yongthuipaila, mayongthuipaimana jidai, nawui phasā kayākhava paralyze sāleila. Nawui yā hi, yāphei hi nawui nei chaolo. Yāphei hiva makanglāk yongthuihaora, kha nawui wuipheiva paralyze sāhaola. Kathāda rarsangpaira, na thakta yongpaila, mayongpaimana jidai. Chiwui concept chi. Na? Phaningra. China khi hāngdo? Ithumva akha eina akha, as iron sharpens iron, ithum akha eina akha kharā ngaroklaga zan ngasak, i mazatkapai hi ringphāmina lamo da ringphāmili ina zankhavai kharā. I mazatkapai hi Ojā Sāreina lamo, ina mathakkapai Ojā Sāreina lamo da Ojā Sāreili ina kharā, khai kakharā thāda kharā, anali ili kharā, akhana akhali kharā ngaroklaga rip rip zatlaga atazan chi vāshungra jiko ishingra. Ha? Vareshiwui manglārin shongza khangakhuiva china jimo. Dharma khangateiwuiva, ana Mecca li chungmeida vāla, ana awui Quran chi chungmeida pāla, ana Varivara, athumwui Varivara maramli chungmeida devote sāda chikatla, pheisā chungmei chikatla, ana shongfa rithuihao jimo. Kha Vareshi ithumva mathāmana jiko, ithumva rip rip rarsang ngasaka jiko. Kakhaneli, the process of godly interaction. So one person sharpens another. Kala mi akhali khangatei mi akhana zan ngasaka kaji B part chili, verse 17 wui B part chili. So one person sharpens another. Hiya khili kahāngdo? Horzak kahai athangwui khangashik chili kahāngla, khangashik khangarok chili kahāngno. Mi akhali khangatei mi akhana zan khangasak. Thākha namang ringpaila? Namang zanlāk eina zatpairala, mazatpaimana jimo. Khiwuivang nava kharā khuikhavai mi maleila, mari maleila. Mari eina mari chi kharā khangarokda. Nava namang kharā khuilaga zathaora machipaimana jidai. Na kachikathā mi akha darkar sāi jidai, na kharā khavai. Nali Khai khani chi, mari khani chi set, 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 set da kharā kakhui thāda. Nala kachikathā mi akha darkar sāi jimo, chānmeikhavai. Chi kahāng sāda shingra. Practical sālāk eina machukakha kathā do, akhana akhali kathāda chānngasaksi khala da khamachuk atam tharanli encourage sākhangarok, encouragement. Ya, nashi, ya, ishi, nashiva family worship maleimala, as family worship leilu jo, leilāksa jo, hi kannāna kho da encourage sākhami. Naongarābingwui vang seihā sākhami atam mangavāmala, avā avā sālaga, sālāklu sai, ishila ngavaiwo. Nashila sālāksa jo, nashi masākha ishi thakda mazatpaila. Ang? Nashi masāthuakha ishimang thakda mazatpaila. Chieina sālu sai, da katom kasang. Rip, rip rar kasang. Pastor ishi shimkhurmang thāda thaklāk eina ungthuihaora. Ishi staff bingva thāda khanukli zatranu machipaimana jidai. Hi rip, rip zatki kajina jidai. Thākha namang eina thakmeida yongpaila ji. Mayongpai. Chieina phasā hi akui eina phoklaga aphei tāshungda wui alungli parts ngatei ngateida khalei thāda Romans li pākha, katonga hi kachichāwui ot ngarut chi rip, rip sālaga body of Christ hi rarsang khangasakna wo, da hāng. Encourage sāngaroklu, strengthening others' faith. Mi kateowui shitkasang mataisang khangasak. Kachikathā mi akhawui shitkasangli mataisang khavai katom khami malei do, katom kasang masāyanglāk haira do. Mi akhawui shitkasang mataisang khavai katom khami ot masāli, ishi shimkhur, na individual masāli, masāmana jiakha, sāphalungrali jidai, chi masākha namang rida mazatpaimana jiko. Kakhaneli correction sākhami, lovingly rebuke when others strays jidai. Lovingly rebuke when one strays away. Kachikathā mi akhana muthuikahai atam tharanli, leishilāk eina rebuke kasā, leishilāk eina kakhar. Leishilāk eina khar khami ngavādai. Concern leilaga kakhar. Iwui vang kannākhavai maningmasei. Hi iwui vang kannākhavai maningkho, nawui vang kannākhavaina sai. Na khisāda chisāhaokhala, nana chithāda kazat chi, iwui vang sākazā khala maningmana wo, nawui vang sākazāna wo, nawui naowui vang sākazāna wo. Chiwui vang na khiwui vang chithā sāchikhala da concern leida khamachuk correction kasā, lovingly rebuke sākhangarok kaji hi Vareshiwui alungli leiphalungra jiko. Kachikathā mi akhana nguida zatkahai tharan, makahar shānla, kha leishida kakahar. Leishilāk eina kahar khami. Leishilāk eina concern leilāk eina hāngkhamachin darkar sālāk jiko. Encouragement, correction, kala example set kasā. Mibingli nawui mirin eina tamkhui khavai ringkachithei. Na tui eina mamatuitheimana, correction la masātheimana, makatomsangtheimana jiakha nawui mirin eina ringkachithei. Nana ringda khalei mirin chi thāda mibingna yangrālaga chākkahai. Yo, ana Vareshi sāda khalei manglārin shongzangkhuida khaleiya chāknaisei da yangkhui khangasak. Thāda nawui chi matamkhui zatmara chi. Nana nawui naoli tamkachithei chi yanglaga mi kateipa china yangngaina da yangkhui chi. I sāsā chi kaharlaga ishinao khiwui vang sāsāda da thingaina machithei. Kha vākhukti zanglaga naomayara chili, inao nawui chi mamashungda da vākahāng. Iwui shimli vāya, na khiwui vang da kharar, kha ngasānao akhana nao chili, awui ngalemli vānemzanglaga khararchan vākahāng atam tharan, ya, avā sāda ila chithāki kajina wo da tamkakhui. Tamkhuingarok, inspire kasā, akhana akhali inspire sākhami. Nana Vareshi sāda khalei chi yanglaga matamkhuisei da mararthu chi. Nana gaharali leishida sākhami, na preiva leishida sākhami chi, nawui sora kapana yangrālaga matamkhuisei da marar chi. Yang, thāda tamkhuingaina hai. Chikathā mirin kharing, ringkachithei mirin eina ringpai jiko. Nawui tui eina correction masātheimana, makatomtheimana. Nawui tui eina mili makharā khai chi, chānmeikhavai makharātheimana jilala, nawui mirin eina ringchitheilu, ana nali yangrālaga, thāda yangkhaleoda, nana chi, chi, chi da mavāhāngla nali yangrālaga, awui mirinli chānmeikhavai kharāthuihaowa kaji. Khamatiyali prayer, standing in the gap for one another. Akhana akhali nganingmi khangarok, seihā sākhami. Nawui shimkhurwui vang ina seihā sāmi. Iwui shimkhurwui vang nana seihā sākhami. Seihā sāmilu kaji hi thāda, seihā sāmira, chieina tanghaoda ithum yang. Kachangkhat sāmilākla, ishi shimkhurwui vangna. Na ya ili seihā, ina seihā sāmilu kaja atam tharan sāmilākla? Nawui shimli unglaga nawui shimkhur vang seihā sāmilākla? Hi important sānai jiko rarkasang khangarumli. Ithum kachungkhana ithum khalattawui vang mang seihā sā jila. Iwui khavātwui vang mang seihā sā jila. Iwui naowui khavātwui vang mang seihā sā jila. Laga nawui shishi shimkhurwui khavāt chimang thāda solve, problem chi solve sāhailaga na shimang rida zatra da phaning jila. Mazatpaimana wo. Mazatpaimana wo. Nawui shimkhur vang mang seihā sāpamlaga nashi rida zatra, mazatpaimana. Hili seihā makasā shimkhur akha leila. Hili seihā kasā shimkhur mati leila, phangā leila. Awui vang eina nana rida mazatpaimana jida. Chiwui vang eina nala miwui vang seihā sākhami kaji kankhana chi china wo. Chiwui vang eina ashangvawui seihā kasā khaleina wo. Ashangvawui seihā sāra ringkathor. Chiwui vang seihā sāra, chiwui vang seihā sāra, chiwui vang seihā sāra jiakha, ithum kachungkhana kathā seihā sāhaosa jihaoda, ya, Varivara, iwui morei da hāngphathuihao. Miwui vang seihā masāthu. Nawui shimkhur kachot hāngthuihao. Na khalattawui kachot hāngthuihao. Miwui vang seihā masāla tanghao. Hāng? Na khalattawui seihā mang sāpamlaga thakta mayongpaimana jiko. Chiwui vang eina miwui vangla seihā sālaga rip rip rāsangkhavai kasā kaji hi important sālāka. Awui khayon chi theida correction masātheiakha, seihā eina sākhami. Mi akhawui makhamashung chi theida ali chānmeikhavai makharā mi theiakha, tui eina otsak eina masāchitheirarakha, seihā eina khangachon. Hibing hi Vareshi ithumwui otna jiko. Paulna Timothyli mentor kasā. Paulna Timothyli chānlala chānmeikhavai khutlai kasem. Elijahna Elishali chānlala chānmeikhavai khutlai kasem. Jishu Khristana awui sākhangatha tharāda khanili chānhaira thālala chānmeikhavai khai kakharā thāda kakharā. Chithākhameina ithum Vareshinao, ithumbing hiya Body of Christ wui alungli leida khaleibing hi, we sharpen one another for God's work. Varewui otwui vang, wungramwui ot sākhavai vang, ithum akha eina akha sharpen sālu kajiko. Ishingra, machukyangsa. Nana khipāli chānmeikhavai katom mida leikhala, aja machukyangra. Vareshi ithum akhana akhali chānmeikhavai sāngarokra da kapihaida lei. Kha na masāli. Nava kachikathā mili chānmeikhavai na masāli. Kachikathā mi akhana nali chānmeikhavai masāli do. Chikha nana, ai marālu da fencing rānkhamhailaga ili khipāna chānmeikhavai marāhānglu. I khalattana, i khalattana rāsangra da leida lei mi kayākha zangli do. Machukyangra. Saklāk eina machukyangra. Shepshinaobingna chiwui vang eina Bible li hāngkahai chi shikhuilaga mi akhana mi akhali mentor sākhami kaji athum saklāk eina khuida. One on one ministry hi saklāk eina khuida. Disciple making hi saklāk eina khuilaga sāi. Nana kachikathā mi akhali chānmeikhavai sāra, nalila kachikathā mi akhana chānmeikhavai rāsāra sāra. Hi cycle na jida. Cycle na jida. Ina nali chānmeikhavai sāra, nana ili chānmeikhavai sāra. Mi akhana ili chānmeikhavai sāra. Machukyangsa. Who is sharpening me spiritually? Nali nawui manglārinli khipāna thang jida kharāda lei do, chānmeikhavai kharā mida lei do, machukyangra. Khipāna ili iwui manglārin ngatarmeida zatkhavai, khai kakharā thāda kharā mida lei do. Whom am I sharpening for Christ? Khipāli ina manglārin ngatarmeida chānmeida zatkhavai, khai kakharā thāda ina kharā mida lei do. Phaolāk kahai Christian wui quote akha leida. Laga chili shepshida eina pāga. Chili khi hāng do, Christian wui quote akha. Healthy Christian fellowship is not about competition, but completion, making each other more like Jesus. Kakashunga, phasā khamathā Vareshi chiya, akhana akhali henmeida, henmeikhavai, rethuikhavai competition kasā chi maningmana. Kha kupsangripkhavai hotkhanā. Akhana akhali Jishu thākhavai hotnāmi ngarokda ripda kupkasang. Healthy sāmeikap kaji Christian fellowship na jida ji. Phasā phāmeikap kaji Vareshiwui ngarumsak chi khi do. Akhana akhali rethuikhavai kasā chi maningmana. Kha ripda complete sākhavai. Khayongli zanglaga ripda vākupserkhavai khayong. Mathāna kho, namang manglārin thuklāk eina zatra, mi katei chi athumwui ningkhānranu, Kachiwui ningphaning zangsākha na selfish sānai. Bible chithāda ringlu machimana. Khalattawui vang mang maphaningalu. Kha miwui vang phaninglu. Mibingli nana henmeiya da mamachuklu. Mibing china nali henmeiya da machuklu da Bible na hāngkahaina. Thākha, khalattawui vang mang phaningda lei jiakha, na kazingram mazangmara jidai. Na morei sāhaira jidai. Nava selfish sānai da kahāngdai. Vareshi akha sālaga, manglārinva yang eina zatlaga, meiphuli vātāzangkapai kaji hikathāli kahāng. Khiwuivang, na selfish sānao, namang rarngaihao. Within the body of Christ li namang mararpaithu. Rip, rip, rarphalung kajao. Ithumwui kharing kharakliva, ishina shāngmeikhavai, ishina themmeikhavai, ishina shim hakmeikhavai, ishina gari mathāmeikhavai, ishinaona acham phāmeikhavai da machukpaiser. Leipaiser, garila nashina chungmeikhara leipai. Shimla nashina chuimeikharda sāpam sālapai. Kha manglārin shongza khangakhuiliva rip rip zatngarum phalungra jiko. Chi mazatngarumakha namang rida mazatpaimara ji. As iron sharpens iron, so one person sharpens another. Marili marina zan khangasak thāda, mi akhali khangatei mi akhana zan ngasaka. Ina hiyāngli kupsanghaoga, ishingra. Ithumna manglārinli chithāda khai kakharā thāda, kharā mingaroklaga ringhaosi kaja. Chiwui athei chiva kathāra do jilaga, minser haira jidai. Mathālāk eina minser haira means mature sāser haira, mapung phāser haira jidai. Kha chi ithum Vareshi kachungkhana, akhana akhawui vang mamachukngarokla, imang manglārinwui shongza ngakhui kazatwui vang eina maminrarthu jidai, mature masālākthu jidai. Khangama khai, china thing kakatatli makazan tharan, kasingapa china masingngaithu, penao, tanao chang, ot mangā makhuila pāngchur sārao, ot mangā makhuila mazanthuda. Kha khai kharā kazakzaklaga, ngahā kharā kazakzak, tin chi yam kazakzak hailaga, kasing atam tharanli, user pa chi, tin pa chi zanhaoda, shikachinna mi pa china ningyānglāk eina shichinna jiko. Thākhameina, Varivarana ithumli shikachinna atam tharanli, na hi yam kazakzaklaga, na eina a hi kharā ngaroklaga, zanlāk eina leisākha, nali shikachinna Varivara ningyānglāka jiko. Ili Varivarana ningyānglāka jiko. Yotpak chi khipāna singdo, nana sing. Ngamatui yotpak chi na singkha na ringphāla, maringphā. Zanlāk kahai yotpak ngahā chi na singkha maringphādo, ringphāi. Ot mangā tarā khui. Thākhameina Varivarana nali na mazanmana jiakha, nali Varivarana shikachin pangshap maleimana jiko. Varivara shikachinna Varivara apa hi maringphāmana jiko. Kha nana zanlāk eina akha eina akha kharā ngaroklaga zanlāk eina khalei atam tharanli, you become a powerful instrument for God. Varewui mangāli zan khangasunga pangshap khaleiya khutlai akhana. Mi kateili khangashik tamlu, tamsa, ngashik theisa, shingra. Laga akha eina akha katom ngaroksa, khai kakharā thāda kharā mingarokchingsa, zankhui ngaroksa. I mazanmana, nala iwui eina rāzankhui, nalila ina zanmiga. Akha eina akha zanmingaroksa, kharā mingaroksa. Marina marili zanmeikhavai kakharā thāda, ithumla Vareshi eina Vareshi kharā mingarokra ko. Akha eina akha accountable sāngaroksa, nganingmishap ngaroksa. Iwui khayon chili nana hāngmilu, nawui khayon chili ina hāngmiga. Nali zanmeikhavai kahāng tharan, ning mateoalu, ning masuitālu, humble sālu, hāngkhamachin chi nawui vang zanmeikhavaina da khuilu, chikathāwui ningphaning leisa. Namang khayongwui competition li kazang thāda, yongvāhaora da maphaningalu, manglārin kazatva namang mazatpaimana, rip rip zatki kajina. Apam chili vāshungripkhavai katom ngarokchingsa, kala khanaowali mi kateilila nana leikashi eina sharpen sāmilu, leishilāk eina nanala ali sharpen sā, nalila mina leishilāk eina sharpen sāranu. God designed relationship as divine tools for growth. Mathānai. God designed relationships as divine tools for growth. Varivarana ithumli rarsang ngarumkhavai khangashik relationship kaji hi khutlai akha sāda khamina. Thākha khangashik hi kayākha important sādo, rarsangkhavai. Zankhangai, zanmeikhavai akha eina akha kharā mikhangarok. Important sānai jang. Shingra, arui ngathor chi saklāk eina machuksei. Ina thuikahai zingkum khani kathum thuihaira, Risophungli. Risophung pāshiya, Risophung naopa zangdo ishili matheithura kha. Risophung pāshiya khai semtheilāka jidei. Ithumli crusade akha hoda Risophungli vāiwo. Chili khavā atam tharanli, aramwui khai khungmilāklo kaji chi hāngngai sāhaoda ina vāthang hon chi khai khamathā akha vālokhui, aramwui khai mathālāk jihaoda vālokhui. Laga crusade chi kupthang church na gift sāda khamathā khai akha milui. Ngaraichā khai. Chieina akha pā chiva iwui garili thāda plastic eina rom, paper eina romlaga garili phungzarao. Permanent phungzarao. Mashichinla. Akha pā chi ishiwui shimli unghailaga kharā shichin, kharā shichin, khai sākathāla katat limlaga shichinching. Zingkum khani kathāwui thili gari eina makashoklākmana khai chi. Thangkha ithum ngahong akhali thāda yaothui zatlaga khai thingtui khavai darkar sāhaoda, iwui khai, oh, garili khai zang jithai vai, da ungkhuilaga khai chi khuikashok atam tharanli ngamatui haira sādei. Yot khikhala eina plastic eina romlaga, kahung shānlaga leihaoda, laga zingkum khani shikha mashichinda, thāda storeroom li horhai thāda leihaoda. Khai chi ngamatui haira sāi. Mazanphut, maripai tarākha pai haira sāi. Nimlaga leisai. Ina shimli shichinching kaji, kharāching kaji pā chi kayākha mathā do, aruila zanlāk eina leifei. Kha ina makharāla, drawer li haikahai pā, gari khanukli horsangkahai pā chi kayākha zan do, khani chi yangra, machuk yangra. Chidei. Akha pā chi ngamatui eina onthuihao. Shichinching kaji pā chi zanlāk eina leishona. Chikho Vareshinao ithumbing hi, namang eina apam akhali, namang okthuihaora jiakha, na ngamatui kahai khai onthuihaora. Kha eina akha, akha eina akha, thang kachida kharā khangaroka apamli okthui jiakha, khai chi zanshonra jikho. Ishi TBC Checkon li rākada khalei ithum katonga, akhana akhali kharā mingaroklaga zanlāk eina okthuisei. Varewui mangāli zankhangasunga raikhai thāda okthuisei kaji hi arui ngathor hāngkahaina. Varena ithum saikorali somiranu.